Ich bin ein bisschen unsichtbar mit meinen drei Kindern. Wir haben sie zur Schule geschickt und wieder heim und wie ein bisschen ein Geist. Und aufs Mal nach dem Ereignis habe ich gemerkt, dass Anteilnahme an meinem Schicksal von diesen Menschen da ist recht groß gewesen. Nachher doch die Realität, dass die Kleider und Material ja doch nicht lenkt, um unsere Existenz da weiterhin zu sichern. Das ist leider nicht genug. Wir brauchen jetzt einfach eine Unterkunft. Ja. Dumengia als 23 de gener ei brischa Jon, in fiug che destruescha in'entira casa. Che cletg ei negin vegnius blessaus. De co che ha bargiau vegn momentan intercuretg. Las fotografias da quei fiug han fatg impressiun. A tuttina, in per dis pli tard, va quei incendi tals biars en emblidonza. Anavos stattan las persunas che han piars tut entras quei bargiament. Ad ina da quellas ei la Vanessa Salzgeber cun ses treis affons. Avon treis onns ha ella decidiu dad ir a star a Jon. La raschun principala sia lavur sco guida da rafting sil Rein. Dasperas dat ella honuras da saltar e sco tiarza petga finanziala ha ella astgau schar vi ina combra da hosps. Ascheia ha ella dumignau da finanziar lur veta. Entschatta da Jon ei lu il bab vegnius a star a Jon. En in pign studio, ma uss datier dals affons. Entras il fiug ha la Vanessa ses affons piars lur da casa Jon. Arrestau ei il studio dal bab. Die Kinder haben immer noch ein bisschen das Gefühl, zu Hause zu sein beim Papa. Aber doch ist es sehr schnell eng geworden. Und dann haben wir können das Studio nebendran beziehen. Wir haben dort einfach Campingmatratze am Boden und wir haben ganz viele Kleider bekommen von den Müttern und den Mitschülern von meinen Kindern. Las flommas ed il fiug han destruiu tut. Restau mo quater velos che eran en curtin ed intginas pintgas caussas che eran egl auto. Il grond sustegn dalla scola e dallas famiglias ha dau curascha, mo las jamnas ein vargadas senza che la Vanessa vess anflau ina nova habitaziun. Wenn man halt in meinem Fall alleinerziehend mit geringem Einkommen und drei Kindern kann man sich halt nicht so eine hohe Miete leisten. Und dann alle Absagen, die ich bekommen habe, sind absolut verständlich. Nur mir hat es einfach ein bisschen Verzweiflung gebracht. A quella desperaziun ha menau la Vanessa tier duas opziuns. Ina ven ad encurir ina nova existenza ni tuttina star Jon a cumbatter vinavon. Ich bevorzuge ehrlich da bleiben. Wir haben da etwas aufgebaut. Ich bin bewusst nach Ilanz gezogen, nach einer Trennung. Ich habe da entschieden, einen Neuanfang zu machen. Und meine Kinder sind super aufgenommen worden in der Schule. Das, ja, das ist Hammer. Also eigentlich fühle ich mich wohl da. Fin fevrer lu ina novitad che dat speronza. Das ist der Eingang. Und da kommt man schon in eine mega grosse Küche. Entras in contact dalla scola culla claustra a Jon anfla la Vanessa per ella a ses affons in niev da casa e sche mo provisoricamein. En l'anteriura casa d'Albiert, Albertus Hof sur Jon, astgan els star tochen fin avril. Das ist der mittlere Stock. Da hat jedes Kind jetzt ein Zimmer bekommen mit schon Betten drin, Bettdecke, also wunderbar, Waschbecken. Das ist super. Naja, so ein Objekt wie das wäre auf jeden Fall ein Traum. Für die Kinder, für mich oder auch für das, was ich schon in den letzten Jahren habe aufgebaut, so mit dem Airbnb, mit den Mitbewohnern, Wohngemeinschaften und das, wenn ich sowas noch mal könnte, so eine Tätigkeit noch mal könnte aufnehmen, dann wäre das super. Schubergiar ils velos a guder la primavera. Tochen fin avrel astgan els oz guder lur da casa provisoric sisur Jon. A per la Vanessa Salzgeber resta la speronza da finalmein anflar niev da casa per ella e ses affons. Hallo.